G'uiˬsha ve bon lawˬ shaˍ meh. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve co co taiˍ taiˍ hpu chehˇ shiˍ ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bvuhꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Yaꞈ shawˍ liˇ a taꞈ kehˬ sheˍ bon miˬ shiˍ nyi haꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ve g'uˇ suhˍ lo a k'awꞈ gaˬ leh, nawˬ ha g'a chiˇ mvuh leh teˇ ceuˬ le le g'a ve, nawˬ ve awˬ bvuhꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. A pa-oˬ, yanˇ chi awˬ hk'aw lo le a, awˬ lawn mvuhˇ nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'oˆ la teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ tawˇ piˇ laꞈ sheˍ haꞈ ngaˬ hui nyi tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'oˆ la leh, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ haꞈ awˬ lawn haꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laꞈ sheˍ, tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ liˇ laꞈ sheˍ, laiˉ g'aˇ awˬ hk'aw lo nawˬ a shaꞈ teꞈ tcuh laꞈ sheˍ teˇ hpaˍ haꞈ, ngaˬ hui yaˇ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ leh nawˬ k'oˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ chehˇ leh gaˬ sheˍ. Awˬ lawn k'oˆ ve ngaˬ lehˬ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ maˇ piˇ maˇ lawˬ k'oˆ tuˬ yoˬ. Teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha nawˬ geh lo taˇ jaˇ sheˍ. Cuˇ yiˍ maˇ yiˍ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˍ nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˇ k'awꞈ leh, nawˬ k'oˆ cawˬ zuhˬ cawˬ gaˇ sheˍ leh k'oˆ a leh g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ a ceh a kaꞈ leh ngaˬ hui hk'aw lo chehˇ leh gaˬ sheˍ. Yaˇ nyi hk'a kuˉ hk'a lo teˇ ceuˬ le le nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh hpehꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˍ sheˍ. Awˬ shiˍ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh shu shiˍ awˬ hk'aw lo pa shiˍ nyi a shehˍ k'oˆ chehˇ a k'oˆ law sheˍ yaˇ. Yaꞈ chi awˬ chawˇ teˇ g'aˇ leh saˍ laꞈ g'aw laꞈ ce teˇ hpu chi ve haꞈ teˇ geh dawˇ mvuh gaˇ sheˍ yaˇ leh, awˬ lawn piˇ G'uiˬsha ve bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ leh, awˬ lawn g'oˇ ve G'uiˬsha a nyi haˉ haꞈ teˇ nyi piˇ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ cawˬ leh, shaˍ g'awˇ cawˬ leh leh, yawˇ ve kanˉ haꞈ teꞈ cawˬ laꞈ ce, awˬ yanˇ haꞈ hpehꞈ laꞈ ce leh, ngaˬ cuˬ lo laˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ leh chi teˇ shiˍ haꞈ G'uiˬsha yawˇ gu laꞈ sheˍ pa taw, ngaˬ hk'e te tawˇ g'a lawˬ sheˍ leh ngaˬ yuˬ yaˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ, a miˇ nyi liˇ leh, ngaˬ hui naˉ lo g'a k'oˆ a, yiˉ hehnˇ geh lo ca giˇ yaˇ leh, ca giˇ leh, teˇ hkawˇ kaꞈ leh, G'uiˬsha chiˇ mvuh yaˇ leh, mvuhˇ hk'a teˇ ha lo, teˇ hkiˉ lo hk'a gaˬ leh, yawˇ le ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh, kuˬ leh yawˇ geh lo ca giˇ heˍ, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh yaˇ leh, awˬ lawn k'oˆ ve, yawˇ maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ la, yawˇ naˉ lo ve ngaˇ ca piˍ htaˇ la leh, saˍ laꞈ ngaˇ nyi k'oˆ laꞈ ve yaˇ, yawˇ ngaˇ piˍ htaˇ leh, g'a piˇ k'oˆ leh, bon lawˬ ve a yaˇ. Hk'e te pa taw leh, a nyi haꞈ ngaˇ piˍ heˍ awˬ hk'aw lo, nyi ma le cuˇ caˇ ve k'o leh, G'uiˬsha kaꞈ ve pa taw, ngaˇ le hk'a pehꞈ g'a law. Chi a dawˇ mawˇ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, ngaˬ teˇ ceuˬ dawˇ mawˇ ve yaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ la teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, chaw yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˇ ca shehˍ hpaˇ te cawˬ ve yoˬ tehꞈ, oˇ ve htaꞈ shuˍ daꞈ ve yaˇ te yawˇ le, ngaˬ hui bon lawˬ ve yaˇ hk'a shuˍ, ngaˇ g'a shiˍ yaˇ lehˬ, awˬ lawn k'oˆ ve chi ve awˬ, ngaˇ chi ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw maˇ k'oˆ yaˇ ve hk'e le ve, awˬ lawn k'oˆ maˍ chehˇ ve lehˬ, awˬ hk'aˇ k'oˆ hk'e te hpehꞈ chehˇ yaˇ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ hk'e te g'a te leh ngaˬ hk'e yuˬ shiˍ yaˇ lehˬ, ngaˇ ca shiˍ awˬ hk'aw lo le, laiˬ ceˇ cawˬ ve laˇ lehˬ, ngaˇ le oˇ ve, ngaˇ ca le oˇ ve, chaw hpaˇ ve awˬ lawn maˇ shiˍ, oˇ ve ca maˇ lehˬ, a htoꞈ te ve hehnˇ awˬ lawn g'a shiˍ law ngaˇ oˇ ve tuˬ, awˬ hkiˬ teˇ hpaˍ hehnˇ k'oˆ hk'e te ngaˇ oˇ ve htawˇ tuˬ, awˬ hkiˬ teˇ hpaˍ g'a yuˬ law lehˬ, beˬ caˉ lo awˬ suhˍ teˇ hpaˍ lo laiˬ ceˇ g'a yuˬ ve yaˇ. Hk'e te lo ka le awˬ hk'oˆ hk'oˆ te htawˇ tuˬ ve chi ve, hk'a nehˉ oˇ ve g'a mawˬ leh, g'a kiˬ leh, teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ htawˇ ve chaw, hk'e te ve ngaˇ peˬ ve le hpehꞈ yaˇ. Hk'e te ve chaw g'a chiˉ, awˬ chawˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon k'ai laˬ ve chi ve awˬ, teˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ, ka naˉ uiˍ se 17 leh 13 ma awˬ hk'aw lo, awˬ htaˇ awˬ maˇ yaˇ miˬ g'a tawˇ mawˬ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ haꞈ pehnˇ sheˍ k'oˆ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ haꞈ pehnˇ sheˍ k'oˆ ve, Chi ve Iˉsaˍhaˆ pehˇ ve chi ve, a nyi hehnˇ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo a sha k'oˆ hk'e te leh, teꞈ pa g'a k'oˆ ve yoˬ leh, teꞈ pa teˇ g'a te leh, teꞈ pa teˇ g'a chi ve htaꞈ dawˇ mawˬ gaˇ te yaˇ-oˬ. Iˉsaˍhaˆ pehˇ ve kaˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ ve yoˬ. God love transform life k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo teꞈ pa teˇ g'a ve a shaꞈ k'awꞈ suhˍ k'awꞈ g'a piˇ leh, k'oˆ laˇ ve na mawˬ ve lehˬ, kaˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo chi ve awˬ, oˇ ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ teˇ kuˉ bawˆ ve laˬ tuˬ jaˇ leh, a htoꞈ te hk'e te bawˆ ve k'o, yawˇ g'a mawˬ te jaˇ leh, co ha hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ hk'aˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, hk'a pehˇ sheˍ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ, nyi hehnˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ sheˍ maˍ piˇ sheˍ pa taw leh, yawˇ k'awꞈ g'a te gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, yawˇ ca mawˬ sheˍ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ lo lehˬ, laiˉ cuˇ hpawˇ lo teˇ g'a chehˇ ce leh, yawˇ k'oˆ ve, nyi hehnˇ kanˉ te teˇ hpaˍ piˇ chehˇ daꞈ jaˇ awˬ ceuˬ g'a leh ca mawˬ sheˍ yanˇ htaˇ leh, laˇ suhˍ teˇ g'a maˇ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ k'oˆ ve yaˇ. Laˇ suhˍ teˇ cawˇ maˇ jaˇ sheˍ yaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, nyi hehnˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ co ha hpawˇ lo, awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ chi ve htaꞈ ngaˬ nyi hehnˇ kawˇ nawˬ to kawˇ k'oˆ maˍ leh awˬ g'aˇ pehˍ chehˇ ve k'oˆ leh k'oˆ chehˇ leh, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ chehˇ yaˇ yoˬ. Hk'e te k'oˆ chehˇ yaˇ, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hoˉ k'awˇ naˉ te sheˍ maˇ k'oˆ leh, laiˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo laˇ suhˍ maˇ jaˇ sheˍ yaˇ leh, laiˬ ciˉ ngaˬ ve yaˇ a shu yawˇ hk'aˇ ve kanˉ te chehˇ yaˇ. Hk'e te ve kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ca mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kanˉ te caˇ ve te jaˇ leh chi jaˇ. Teˇ ceuˬ le le a nyi hehnˇ teˇ g'a ve yaˇ, a shaꞈ teꞈ tanˇ leh teˇ g'a ve yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, shaˍ liˇ hpu k'oˆ laˇ ve leh, hk'e k'oˆ laˇ ve, ca mawˬ na, ngaˬ lehˬ chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve tawˇ hkawˇ, yawˇ puiˉ ve htawˇ haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, bon lo k'oˍ tawˆ ve awˬ hkawˇ leh shehˍ hehˉ ve awˬ hkawˇ ceh ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'oˆ laˇ yaˇ leh, Liꞈ hpu cawˬ htaˇ lehˬ, a shu yawˇ hk'aˇ awˬ to lehˬ, taꞈ iˍ sheˍ liˇ maˇ heˆ leh, hk'oˆ tuˬ ma piˍ leh chi jaˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ mvuhˇ naw tcuh yaˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ g'a le. Oˇ hkeh leh hpehˇ ce, haꞈ pehnˇ ve tuˬ maˇ cawˬ. Hk'e k'oˆ chehˇ Pawˇluꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ chehˇ, haꞈ pehnˇ ve chi maˇ cawˬ ve, shehˍ hehˉ leh bon lo k'oˍ dawˇ leh chi suhˍ a nyi hehnˇ teˇ hkawˇ k'ai tehꞈ dawˇ ve, dawˇ chehˇ htaꞈ hkawˇ kaˇ chehˇ leh, hk'e le piˇ ve teˇ chaw tcuh kiˇ maˇ cawˬ hpehꞈ hpehꞈ te leh, uˉ maˍ ve chehˇ yaˇ leh, oˇ hk'e te hpehꞈ chehˇ yaˇ ve lehˬ, nyi hehnˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ mawˬ, ngaˬ mawˬ sheˍ hk'e te yaˇ, g'a mawˬ sheˍ k'oˆ chehˇ yaˇ awˬ naˬ teˇ hpaˍ kanˉ te ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ tanˇ leh, hk'a nehˉ te leh, te g'a jaˇ le a, nyi hehnˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ sheˍ, chi ve teˇ maˇ haꞈ yuˬ chehˇ sheˍ lawˬ ve k'oˆ chehˇ yaˇ leh, chi pa taw leh, yawˇ hk'e k'oˆ piˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve, yaˇ nyi a nyi hehnˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo lehˬ, k'oˆ lo leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo haꞈ sheˍ teˇ ceuˬ haꞈ luˬ jaˇ htaꞈ, a shu le yaˇ haꞈ sheˍ g'uˇ suhˍ teˇ maˇ haꞈ luˬ jaˇ htaꞈ yaˇ leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ chaw teˇ hpaˍ k'o maˇ lehˬ g'uˇ, haꞈ sheˍ leh haꞈ pehnˇ sheˍ leh, chaw yaˇ awˬ kaˍ lo le, G'uiˬsha awˬ kaˍ lo le, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ sheˍ, chi ve teˇ maˇ haꞈ luˬ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, liꞈ hkawˇ kaꞈ sheˍ maˇ k'oˆ, hk'e k'oˆ chehˇ yaˇ leh, liꞈ hkawˇ kaꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo teˇ pehˇ ve haꞈ pehnˇ sheˍ awˬ lawn haꞈ kaꞈ chehˇ yaˇ, teˇ pehˇ chiˇ mvuh hkawˇ lehˬ, chaw yaˇ haꞈ daꞈ ve kaꞈ, mehˆ G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh sheˍ awˬ hkawˇ ve kaꞈ, chi ve haꞈ luˬ jaˇ k'oˆ chehˇ yaˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve, chi maˇ cawˬ ve, a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ceˇ lehˬ, ngaˬ ca kaˇ ve teˇ pehˇ ve, shu liꞈ hkawˇ kaꞈ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ bawˬ teˇ hpaˍ, haꞈ chi ve maˇ cawˬ ve, nyi hehnˇ k'o a shaꞈ teꞈ maˇ g'a k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve, hk'e te ve a shaꞈ teꞈ chi ve lawˬ, ca dawˇ mawˇ yaꞈ ve na teˇ hpaˍ, a shaꞈ teꞈ chi ve lawˬ, G'uiˬsha geh lo laˇ sheˍ-oˬ, lehˬ, G'uiˬsha yawˇ awˉ lawˉ piˇ a nyi heˆ haꞈ haꞈ hpehˇ nyi heˆ, nyi heˆ yawˇ haꞈ sheˍ-oˬ leh k'oˆ chehˇ ve k'o, teˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve leh, yawˇ a nyi heˆ haꞈ leh haꞈ piˇ hpehˇ nyi heˆ le ngaˬ haꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ chehˇ sheˍ-oˬ leh k'oˆ chehˇ ve. Hk'e te ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo lehˬ k'oˆ lo tawˇ paˍ te ve, dawˇ teˇ hkiˇ leh leh k'oˆ lo lehˬ, chaw naˉ teˇ g'aˇ chi ve a leh tawˇ paˍ te taˇ mawˬ leh, ponˬ laˬ htaˇ G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, yawˇ g'a mawˬ heˍ a yawˇ liˇ saˍ laˍ mvuhˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ teˇ hkiˇ juˇ nyi k'oˆ leh, yawˇ liˇ saˍ laˍ mvuhˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, bon te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ chaw yaˇ ca mawˬ teˇ yanˇ htaˇ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ jaˇ sheˍ g'a mawˬ heˍ a leh, haꞈ pehˇ ve maˇ cawˬ heˍ hk'aˬ htaˇ le, bon awˬ maˍ chehˇ leh hk'aˬ htaˇ le, haꞈ pehˇ ve haꞈ pehˇ ve leh k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ ve haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ piˇ leh k'oˆ chehˇ ve, bon maˍ htaˇ kaꞈ le. Hk'e te laˬ leh, chaw yaˇ kaꞈ hu awˬ i heˆ fuiˍ daꞈ pehˇ daꞈ chehˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi pa taw leh yawˇ liˇ g'a mawˬ sheˍ pa taw leh, chi hk'e maˇ te cawˇ haw leh, chaw naˉ chi hpaˇ le yawˇ a sha taˇ leh, yawˇ a meh awˬ meh bon jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve leh chaw, yawˇ a ciˉ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te ve chi g'a mawˬ teˇ yanˇ htaˇ le a, G'uiˬsha awˬ kaˬ lo leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo i heˆ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ sheˍ chi ve hk'a shuˍ maˇ te piˇ sheˍ pa taw leh, chaw naˉ paˍ chi le yawˇ nuˬ hk'aˇ maˇ suhˍ leh, hk'e te pa taw yawˇ protest te leh, kaˇ laˇ k'oˆ ve protest te leh, i heˆ k'oˆ hk'e te ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ k'oˆ hk'e te ve, teˇ geh awˬ chawˇ te leh, G'uiˬsha ve kanˉ teˇ geh te g'a tuˬ ve htaꞈ uˉ maˍ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, yawˇ hk'e pa taw hk'e te te chehˇ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve tawˇ yaw leh maˇ cawˇ sheˍ leh maˇ htiˇ maˇ cawˇ sheˍ ve k'oˆ lo lehˬ, teˇ daꞈ yaˇ daꞈ sheˍ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ, a nyi heˆ tawˇ mawˇ ve chaw yaˇ awˬ lehˬ, a shu le awˬ meh awˬ hponˇ iˍ gaˇ sheˍ, awˬ chawˇ a kehˬ awˬ meh awˬ hponˇ iˍ gaˇ sheˍ leh, oˇ hk'e ve htaꞈ te gaˇ sheˍ oˇ maˇ cawˇ ve yoˬ lehˬ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ le oˇ hk'e ve htaꞈ oˇ maˇ cawˇ ve yoˬ. Hk'e te ve chaw Maꞈhtehˍ liˇ ngaˇ ma leh awˇ chi awˬ leh awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ ve, Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ leh, nawˬ hui htaꞈ hpfuhˇ mehˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ-oˆ. Maꞈhtehˍ liˇ awˬ hk'aw lo le hk'e k'oˆ laˇ yaˇ lehˬ, a nyi heˆ haꞈ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a nyi heˆ a suhˍ baˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, chi ve haꞈ le a, a nyi heˆ g'a ha piˇ law ce, maˇ ha piˇ te ma ce lehˬ, k'o k'o e, g'a ha piˇ law ve, bon lawˬ piˇ ce heˆ a nyi heˆ hk'e k'oˆ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve k'o chehˇ ve lehˬ, chi hk'e g'a te law k'oˆ ve lehˬ, canˇ paˍ le a nyi heˆ bon g'a law piˇ law k'o, a nyi heˆ hk'e k'oˆ piˇ naˍ taw naˍ taˇ te leh, hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve, nyi heˆ awˬ hk'aw le bon g'a law piˇ law ce lehˬ, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw chi teˇ ma awˬ hk'aw lo k'oˆ ve Hk'e te ve a nyi heˆ, yaꞈ nyi a nyi heˆ chi teˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, venˇ chi teˇ venˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ le k'oˆ lo lehˬ, hkawˇ te leh a nyi heˆ naˍ sheˍ oˇ ve hiˉ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ leh kawˆ cawˇ kawˆ hawˍ daꞈ g'a tuˬ chi ve htaꞈ hkawˇ hk'e g'a te law ve k'oˆ ve lehˬ, hkawˇ hk'e g'a te law ve, cawˬ kiˇ cawˬ ve lehˬ, a nyi heˆ cawˬ kiˇ cawˬ ve, hkawˇ hk'e te ve haꞈ pehnˇ sheˍ chi ve lehˬ, oˇ ve htaꞈ fiˍ daꞈ pehˇ daꞈ g'a ve k'oˆ ve a nyi heˆ, teˇ pehˇ awˬ yaˇ daꞈ ciˉ daꞈ chehˇ leh, venˇ hk'aw lo le, yaˇ daꞈ ciˉ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ ma awˬ hk'aw lo lehˬ a nyi heˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve yaˇ ve hk'e te, bon lawˬ piˇ chehˇ ve leh, liꞈ bawˆ teˇ yanˇ ve, a nyi hehnˇ teˇ chaw yaˇ hpehꞈ pa taw, awˬ g'aˇ nuˇ shiˍ pa taw leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve pa taw leh, shu kawˆ paˇ ve, chi hk'e k'oˆ ve law leh tawˇ heˆ la leh, teˇ geh G'uiˬsha kanˉ te chehˇ le leh, teˇ geh G'uiˬsha kanˉ te chehˇ le, a nyi hehnˇ haꞈ k'oˆ kiˇ shiˍ law leh hk'e ca k'oˆ heˆ yaˇ-oˬ leh, hk'e pa taw pa haˉ awˬ moˍ hpiˍ daꞈ pehˇ daꞈ suh awˬ hk'aw lo, oˇ ve k'awꞈ paˉ heˆ yaˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ ve, hk'e te chehˇ ve leh, awˬ moˍ hpiˍ daꞈ pehˇ daꞈ ve chi ve, hk'e te tawˇ chehˇ ve, haˉ pehˇ chi ve nyi hehnˇ awˬ hk'aw lo maˍ piˇ shehˍ pa taw leh, awˬ moˍ hpiˍ daꞈ pehˇ daꞈ leh, venˇ hk'aw lo nyi maˇ k'oˆ leh, bon kanˉ te sheˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ leh, laiˉ kaˉ laiˉ tiˉ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ kuˬ chehˇ awˬ hk'aw lo te hk'a shuˍ yaˇ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo lehˬ maˇ chehˇ ve leh, chi hk'e hpehꞈ chehˇ yaˇ-oˬ ve yaˇ, hk'e maˇ hkawˇ chi chaw le hk'aw k'awꞈ k'oˆ ve, a nyi hehnˇ lehˬ bon g'a law piˇ law k'oˆ leh hk'e k'oˆ laˇ ve yaˇ leh, hk'e te ve k'oˆ laˇ htaˇ, Vietnam mvuhˇ miˬ lo lehˬ, teˇ pawˆ ve bawˇ daꞈ cawˬ ve, cawˬ yaˇ leh, kaˇ laˇ ve leh Vietnam mvuhˇ miˬ nyi hehnˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca dawˇ mawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yaˇ leh, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw maˇ k'oˆ leh, a htoꞈ te ve hehnˇ ve family awˬ hk'aw lo lehˬ, laiˉ g'aˇ hk'e a shaꞈ suhˉ ve leh, hk'e te hpehꞈ chehˇ ve yaˇ. Hk'e te pa taw dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yaˇ, dawˇ haˍ tuˬ chi ve htaꞈ awˬ ceh maˇ k'oˆ ve hehnˇ protest te leh, hk'e te taˇ te ve vaˬ oˇ leh k'oˆ chehˇ ve yaˇ. Hk'e le a nyi hehnˇ, nyi hehnˇ k'oˆ a leh nyi hehnˇ a shaꞈ tanˇ yaˇ ca suhˍ mawˇ nyi hehnˇ haꞈ pehˇ ve, a shaꞈ tanˇ chehˇ yaˇ ve lehˬ, mvuhˇ miˬ awˬ pon lehˬ, a nyi hehnˇ k'oˆ hk'e te leh mvuhˇ miˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'awˬ g'aˇ chehˇ tuˬ leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, a shaꞈ tanˇ leh oˇ hk'e te chehˇ yaˇ hk'e le hehnˇ maˇ dawˇ cawˇ yaˇ pa taw leh, oˇ ve oˇ hk'e te taˇ k'awꞈ te vaˬ oˇ leh, k'oˆ ve sheˍ yaˇ leh, laiˉ g'aˇ hk'e suh ve yaˇ leh, ngaˬ dawˇ mawˇ sheˍ, ngaˬ research te mawˇ sheˍ leh, ngaˬ chi paˇ hk'e suh ve naˬ mvuhˇ miˬ bawˇ daꞈ kaˇ laˇ tuˬ taˍ ve, hk'e taw ce. Hk'e te ve a nyi hehnˇ g'awˬ haꞈ pehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo haꞈ pehˇ sheˍ cawˬ ve leh, nyi hehnˇ k'oˆ a ve nyi hehnˇ hk'aˬ leh haꞈ yuˬ cawˇ ve, hk'e te haꞈ yuˬ cawˇ leh, k'oˆ chehˇ ve leh, shu teˇ pehˇ ve k'oˆ chehˇ ve, taˍ uiˍ yawˇ yaˇ ve cawˇ ve, a htoꞈ te ve yawˇ nyi hehnˇ le, naˉ lo bawˇ daꞈ g'a leh k'o, teˇ pehˇ suh teˇ pehˇ g'awˬ a shaꞈ g'a te chehˇ ve leh, hk'e maˇ heˆ a, nyi hehnˇ awˬ hk'e protest te leh, yawˇ hk'aˇ nawˬ nyi hehnˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ca taˍ chehˇ ve yaˇ leh, hk'e pehˇ chehˇ ve pa taw leh, oˇ hk'e taˇ te haꞈ pehˇ ve cawˬ ve, taˍ uiˍ yawˇ yaˇ ve hehnˇ le k'oˆ a ve leh, haꞈ yuˬ leh hk'aˬ leh taˍ uiˍ yawˇ yaˇ ve leh, hk'e te k'oˆ heˆ yaˇ oˇ leh tawˇ pa ha te teˇ kaꞈ k'o, hk'e te ve maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ca dawˇ mawˇ e, a meh, maˇ mvuhˇ miˬ le leh, maˇ mvuhˇ miˬ le naˬ ve, a nyi hehnˇ dawˇ mawˇ e naˬ ve k'o, te chehˇ yaˇ leh hehnˇ awˬ hk'aw lo le te ve cawˬ leh hk'e le maˇ maˇ bon maˇ te a. Jawˇmawˇ nyi g'aˇ ha pa taw leh, hk'e hpehꞈ chehˇ yaˇ g'a shiˍ yaˇ leh, jawˇmawˇ pa ha cawˇ yaˇ pa taw leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ yaˇ k'o, hk'aˬ haꞈ jaˇ yaˇ leh, k'oˆ ve, chaw mawˇ tawˇ hkawˇ cawˬ yaˇ leh, nuˇ kaꞈ, nyiˇ ma nuˇ kaꞈ nyi g'aˇ, nyiˇ ma awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, zuhꞈ mawˇ teˇ hpaˍ leh, haꞈ kaꞈ jaˇ leh, haꞈ kaꞈ jaˇ ce. K'oˆ gaˇ ve a, miˬguiˬ jawˇmawˇ awˬ hk'aw lo yaˇ daˇ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon hk'aˬ caꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ haꞈ jaˇ k'oˆ ve leh, chaw mawˇ tawˇ hkawˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ laˇ, chaw mawˇ tawˇ hkawˇ leh k'awꞈ chehˇ yaˇ leh, hk'e te hpehꞈ chehˇ yaˇ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ haꞈ jaˇ ce a te k'oˆ ve, jawˇmawˇ awˬ ve nyi g'aˇ le, teˇ geh chehˇ maˇ g'a sheˍ pa taw leh, chehˇ maˇ g'a pa taw leh, hk'e te te sheˍ pa taw leh, hk'aˬ haꞈ jaˇ ce. Hk'e te ve haꞈ dawˇ mawˇ e hehnˇ haꞈ pehˇ taw chehˇ a laˬ, yaˇ naˬ teˇ hpaˍ ve hk'e mehˉ ve hehnˇ hk'e maˇ te cawˇ leh, a shu g'aˇ ve le, hk'aˬ hpawˇ paw leh, hk'aˬ hpawˇ paw leh g'a te cawˇ, g'a ha leh cawˇ leh, teˇ g'aˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ maˇ yawˇ te chehˇ ve, haꞈ pehˇ ve, dawˇ mawˇ teˇ g'aˇ shaˉ ngaˬ dawˇ ve leh, Hkui a htaꞈ k'oˆ ve mehˍ, Liꞈ hpu hk'aw mawˬ ve maˇ hawˍ ve, Liꞈ hpu hk'aw ve ha k'ai tuˬ ve hk'e te g'a k'ai cawˇ ve, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le leh, hk'e le mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, shu viˉ kanˉ te chehˇ yaꞈ nyi heˆ, hk'e yuˬ tehˉ nawˉ yaˇ mehˍ leh tawˇ hpaˍ haˉ te yaˇ hk'e le ngaˬ k'oˆ ve heˆ hk'e te leh, te chehˇ ve yaˇ maˇ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw nawˉ ve maˇ hawˍ heˆ leh, a ca ngawˬ ve maˇ hawˍ ve, ha daꞈ pehˇ daꞈ ve cawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ ve, nyi heˆ g'aˇ ve ve, liˇ leh g'aˇ ve ve, g'a htaꞈ paˇ te tuˬ ve, te viˉ cawˇ ve, maˍ liˇ leh yaˇ miˇ ma mvuhˇ liˇ te viˉ cawˇ ve, hk'e te pa taw leh maˍ zawˇ leh, nyi hk'e hpehꞈ yaˇ pa taw leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ liˇ a meh ve hpehꞈ haˍ jaˇ. Hk'aˬ te chi te lo naˉ lo hk'e kehˬ lo na te lo hk'aˬ lo na hk'e, chaw leh leh laˇ k'oˍ hk'a laˇ lo lo hk'e, laˇ zuhꞈ k'o, chehˇ kuiˬ nyi hk'e le maˇ cawˬ leh, nyi hk'e hpehꞈ chehˇ a meh, dawˇ haˍ jaˇ leh meh heˆ k'oˆ ve bon kaꞈ lo ve tuˬ bon yaˇ oˬ leh, hk'e te ve, k'oˆ la htaˇ, a nyi heˆ awˬ pon leh ngaˬ awˬ pon ve k'oˆ lo, k'oˆ la htaˇ ngaˬ hui ngaˬ pa awˬ pon leh nyi heˆ le, laˇ mvuhˇ nyi chehˇ htaˇ ve, a meh chaw nyi heˆ hpehꞈ chehˇ yaˇ tehꞈ hpehꞈ chehˇ yaˇ leh, dawˇ ngaw ve, naˬ ma mvuhˇ meh tehꞈ hpehꞈ chehˇ yaˇ, nawˬ bawˇ daꞈ leh chehˇ maˇ nyi leh, oˇ lo laˇ mvuhˇ nyi chehˇ maˇ ha leh oˇ lo htaˇ mvuhˇ nyi hk'aw hk'aw geh yaˇ leh, hk'e le ngaˬ awˬ ve yaˇ hk'aw ngaˬ liˇ chaw hkawˇ maˇ, ngaˬ liˇ maˇ cawˬ yaˇ cawˬ leh ngaˬ htaˇ mvuhˇ paw yaˇ leh, hk'e le hk'e te k'oˆ chehˇ yaˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ yaˇ pa taw leh ngaˬ liˇ k'oˆ maˍ yaˇ, hpehꞈ haˍ jaˇ chehˇ ve chehˇ htaˇ le leh, nawˬ la leh bawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pehˇ ve, a sha le suhˉ mehˍ yaˇ nyi hk'e, a nyi heˆ hk'e le maˇ g'a mawˬ daꞈ leh, teˇ geh le maˇ chehˇ. Laˇ g'aˇ hkeh oˇ lo shu bawˇ leh, suh haˉ ve leh a sha suhˉ ve yoˬ. Chi ve a dawˇ ngaw ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi heˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ ngaw ve, piˍ daꞈ sheˍ yaˇ leh, piˍ daꞈ sheˍ yaˇ. Hk'e te ve maˇ Liꞈ hpu teˇ tawn haꞈ kawˇ maˇ htaꞈ leh, Liꞈ hpu teˇ tawn maˇ Maꞈhtehˍ liꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo a ciˉ ve a k'oˆ heˆ leh, oˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve chi Kaˇ laˇ ve hk'aw k'oˆ laˇ leh, Kaˇ laˇ ve hk'aw k'oˆ laˇ, Kaˇ laˇ ve awˬ na maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ la ve, a ciˉ ve hk'e k'oˆ chehˇ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve chaw ve nawˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ haꞈ g'a ha la ve k'oˆ laˇ, Kaˇ laˇ ve, ngaˬ Kaˇ laˇ ve kaꞈ bawˬ la, Laˇ huˍ kaꞈ bawˬ la. Hk'e te ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ, a nyi heˆ bon g'a lawˬ ve yaˇ ve g'a k'oˆ te le. A nyi heˆ ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ te haꞈ taˍ tuˬ awˬ pon shu ha lehˬ haꞈ ve lehˬ, a nyi heˆ awˬ pon hk'e te bon g'a lawˬ ve cawˇ yaˇ oˬ lehˬ, nyi heˆ haꞈ nyiˇ lawn teˇ lawn awˬ hk'aw lo k'oˆ ve lehˬ, oˇ hk'e te ve haꞈ pehnˇ ve chi ve liꞈ leh lehˬ, cawˬ maˇ to liꞈ k'oˆ ve lehˬ, cawˬ maˇ to liꞈ k'oˆ ve chi ve haꞈ dawˇ ve teˇ tawn haꞈ pehnˇ ve chi ve haꞈ sheˍ k'oˆ ve chi teˇ maˇ liꞈ g'a ve maˬ leh, a nyi liꞈ g'a ve yoˬ. A htoꞈ k'oˆ ve nawˬ ha gaˇ liꞈ g'a ve yoˬ leh k'oˆ chehˇ, mehˆ nawˬ maˇ ha gaˇ liꞈ g'a ve yoˬ leh k'oˆ chehˇ leh, teˇ pehˇ shu Liꞈ hpu awˬ tawn awˬ hk'aw lo hk'e te k'oˆ maˍ laˇ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'e te k'oˆ chehˇ ve, liꞈ g'a ve ceˇ, a nyi heˆ a viˉ a naˍ haꞈ ha viˉ g'a ve liꞈ lehˬ, mehˆ ve yaˇ daꞈ tuˬ liꞈ te g'a ve ceˇ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ liꞈ g'a ve oˇ ve mehˍ chi ve, a nyi heˆ ca te maˇ oˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve lehˬ, a nyi hk'aˇ nawˬ a nyi heˆ g'a liꞈ yuˬ la oˇ ve k'oˆ chehˇ ve, oˇ hk'e maˇ heˆ ve, oˇ hk'e maˇ heˆ ve, a nyi heˆ ca k'oˆ chehˇ ve, a nyi heˆ Liꞈ hpu a maˇ hpehꞈ leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a k'ai yaˇ leh, chaw sheˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo Shu haꞈ nawˬ hk'e te le taˇ te le k'oˆ maˍ leh, a nyi a htoꞈ te k'oˆ ve, shu te chehˇ law le, nawˬ bon lawˬ ve hk'e tawˍ la yaˇ leh, a nyi heˆ shu, shu ve awˬ hk'aw le a nyi heˆ kaꞈ le te maˍ leh, hk'e te shu le a awˬ hk'aw kaꞈ laˇ te maˍ. A shu yawˇ hk'aˇ ve kaꞈ a shu yawˇ hk'aˇ ve te ve yaˇ leh, a nyi heˆ hk'e k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ leh, yawˇ awˬ hk'aw lo peˬ pa g'a piˇ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh k'oˆ a tuˬ a yaˇ leh, chi hk'e te k'oˆ maˍ ve leh yawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, G'uiˬsha yawˇ ve a nyi heˆ awˬ bon g'a shiˍ yaˇ-oˬ leh, awˬ bon cawˬ ve yaˇ. Hk'e te ve liꞈ hpu Maꞈhtehˍ liꞈ 5 ma leh 16 ma awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ leh, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui htawˇ awˬ g'uiˇ baˬ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa nawˬ ve Awˬ pa htaꞈ chiˇ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ a leh, a nyi heˆ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ oˇ ve k'oˆ ve leh, awˬ g'uiˇ baˬ ve heˍ chi teˇ ma mvuhˬ jaˇ te leh, Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ 5 ma ka naˉ 25 ma ka naˉ leh 16 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chi hk'a shuˍ shuˍ a, awˬ g'uiˇ baˬ ve cawˇ heˍ yaˇ-oˬ ce leh, a nyi heˆ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo leh, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve leh, shu haꞈ daꞈ shiˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ, a nyi heˆ g'a te mawˬ ve cawˇ heˍ yaˇ-oˬ leh, yawˇ le leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teˇ g'a tuˬ awˬ pon, a nyi heˆ te G'uiˬsha ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ te leh, G'uiˬsha haꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, awˬ g'uiˇ g'a baˬ ve heˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ ve yaˇ ve. Hk'e te nyi htaˇ, yawˇ le a nyi heˆ haꞈ mvuhˬ leh leh, G'uiˬsha haꞈ le chiˇ chiˇ mvuh ve tuˬ yaˇ-oˬ ce. Haꞈ pehnˇ sheˍ chi ve teˇ ceuˬ teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, kanˇ paˍ liˇ cawˬ heˍ yaˇ ve leh, kanˇ paˍ liˇ Iˉsaˍreˍlaˆ hpehꞈ heˍ yaˇ ve leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'aw cawˇ k'aw hk'aw taˍ g'a teˇ g'uiˇ teˇ g'a ve ce, yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo leh, hk'e te teˇ g'a ve ce, hk'e te hpehꞈ g'a ve k'oˆ ve leh, haꞈ pehnˇ sheˍ chi ve cawˇ ve, a nyi heˆ yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo le, cawˇ daꞈ k'awꞈ daꞈ tuˬ le, kawˇ g'uˇ teˇ g'a ce g'a ve k'oˆ chehˇ yaˇ hk'e te ve, yaꞈ taˍ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo le, nyi ma k'awꞈ g'aˇ k'awꞈ te g'uiˇ g'a heˍ yaˇ-oˬ ce leh, kawˇ ka maˇ heˆ leh teˇ taw k'o, awˬ htaˇ awˬ maˇ te k'oˆ laˇ ve na, haꞈ pehnˇ sheˍ chi ve haꞈ, oˇ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ leh, oˇ ve misunderstand k'oˆ ve leh, Kaˇlaˇ hkawˇ k'oˆ ve misunderstand te leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve, oˇ ve cawˇ leh le maˇ cawˇ, tawˇ leh le maˇ cawˇ heˆ, hk'e te cawˇ yaˇ leh, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo leh, oˇ ve hpaˇ kanˉ te heˆ teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve tawˇ yawˬ daꞈ heˆ leh maˇ k'oˍ taˍ ve, hk'e te hpehꞈ heˍ yaˇ oˇ ve k'oˆ heˆ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ a shu le hk'e te hpehꞈ chehˇ yaˇ oˇ ve hk'e ve chaw hk'aw kaꞈ hk'a nawˉ teˇ yanˇ teˇ kaˇ le yaˇ awˬ hk'aw lo leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ hk'e te hpehꞈ heˍ yaˇ, nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo le, yawˇ na awˬ hk'aw lo le hpehꞈ chehˇ awˬ ceuˬ hk'e te, teˇ pawˆ teˇ yanˇ a nyi heˆ cawˇ leh dawˇ leh k'oˆ chehˇ ve leh, k'oˆ yaˇ cawˬ yaˇ le cawˬ ve ce, hk'e te hpehꞈ chehˇ ve ce hk'e te ve, awˬ lawn chi ve awˬ chi hk'e te hpehꞈ chehˇ yaˇ oˇ leh k'oˆ yaˇ leh, hk'e te Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ heˍ ve teˇ maˬ haꞈ, a nyi heˆ tawˇ la ve leh, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ heˍ, Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 ma awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ yaˇ leh, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a loꞈ maˇ g'a shiˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. Chi ve awˬ G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ haꞈ haꞈ chi teˇ maˇ haꞈ yawˇ hpehꞈ mawˬ laˬ sheˍ yaˇ leh, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ jaˇ sheˍ. Chi ve ha pehˇ ve chi yawˇ awˬ hk'aw lo cawˇ ve chi ve a nyi hehnˇ miˬguiˬ chaw yaˇ haꞈ hkawˇ tawꞈ haꞈ sheˍ haꞈ yawˇ k'oˆ maˍ chehˇ yaˇ-oˬ leh, yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ leh cawˇ teˇ g'aˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo leh, daꞈ kaꞈ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ suh kehˬ te yaˇ-oˬ leh, nyi hehnˇ hkawˇ tawꞈ maˇ haꞈ sheˍ chi ve, nyi hehnˇ hpehꞈ mawˬ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ yaˇ. Yawˇ haꞈ hk'a shuˍ chi chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, maˇ g'a suh leh co tiꞈ ha tiꞈ haꞈ g'a tuˬ yaˇ-oˬ k'oˆ yaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ liˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ lehˬ, yawˇ liˇ miˬ hkeh hpehꞈ chehˇ yaˇ leh, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ca dawˇ nawˇ ve, dawˇ nawˇ ve lehˬ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ leh liꞈ bawˆ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˇ lehˬ, yawˇ hk'aˬ k'ai lehˬ, oˇ ve g'a jaˇ mehˍ leh, yawˇ haꞈ tawˇ g'aw daꞈ jaˇ, tawˇ cawˬ ve yaˇ nyi hehnˇ awˬ kaˬ lo, liꞈ bawˆ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ leh k'awꞈ uˉ teˇ hpaˍ nyi hehnˇ awˬ kaˬ lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ca maˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ca k'oˆ maˍ ve ve, nyi hehnˇ tawˇ g'aw ve tawˇ g'aw daꞈ teˇ ceuˬ te heˍ yaˇ leh, Yeˍsuˆ yawˇ bon maˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ htaˇ lehˬ, yawˇ bon maˍ chehˇ ve, yawˇ yi leh, teˇ ceuˬ mehˆ teˇ ceuˬ k'oˆ tuˬ cawˬ yawˇ haꞈ g'uˇ ve k'oˆ heˍ yaˇ leh, yi k'oˆ heˍ yaˇ tuˬ te ve, yawˇ G'uiˬsha haꞈ maˇ shiˍ ve laˬ maˇ heˆ ve shiˍ chehˇ a, hk'e yaꞈ nehˇ dawˇ ve leh, dawˇ cawˬ leh, Hpaˍriˍsehˇ leh ve liꞈ bawˆ paˍ ve G'uiˬsha maˇ shiˍ, maˇ shiˍ a nehˇ dawˇ ve shiˍ chehˇ leh, chaw a nehˇ kehˬ teˇ piˇ jaˇ ve hehnˇ teˇ hpaˍ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ca k'oˆ ve leh, hk'e te ve, nyi hehnˇ kanˉ te lo gaˇ ve, hehnˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ. Yeˍsuˆ kanˉ te chehˇ yaˇ hehnˇ hk'aˬ htaˇ lehˬ, oˇ ve maˇ tawˇ cawˇ hehnˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ yaˇ hehnˇ oˇ ve maˇ shu ca leh hk'aˬ htaˇ lehˬ, yawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ mehˆ teˇ ceuˬ oˇ ve, yawˇ haꞈ aˬ moˇ te leh leh oˇ dawˇ piˍ tuˬ g'a leh ca hehˇ yaˇ. Aˬ htoꞈ te ve, yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ dawˇ mawˇ e, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi hehnˇ haꞈ, nyi hehnˇ geh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh chaw k'ai ve vaˇ dawˇ teˇ ceuˬ ve g'a dawˇ chehˇ naˍ leh, hk'e hpehꞈ ve pa taw leh, nyi hehnˇ maˇ g'a k'ai ve tuˬ leh, nyi hehnˇ chi awˬ k'awꞈ k'ai ve tuˬ ve ha lehˬ te chehˇ ve yaˇ leh, Hk'e te ve, haꞈ pehnˇ yeˬ leh, awˬ shehˉ lawˬ teˇ lawˬ leh, haꞈ pehnˇ yeˬ chi ve, chaw haꞈ na piˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ ceh, chaw haꞈ na piˇ tuˬ leh, chaw haꞈ ca kuˉ leh na piˇ tuˬ, kuˉ ve hehnˇ maˇ hawꞈ taˍ ve tuˬ le te ve a te, G'uiˬsha hk'oˆ lo haꞈ pehnˇ haꞈ pehnˇ g'aˇ leh, awˬ htaꞈ hk'oˆ haꞈ pehnˇ haꞈ pehnˇ g'aˇ leh, ca kuˉ ve, ca kuˉ ve chehˇ leh hehnˇ ve maˇ cawˇ maˇ hawꞈ taˍ ve tuˬ leh, G'uiˬsha geh awˬ hk'aˬ htaˇ le haꞈ pehnˇ haꞈ pehnˇ g'aˇ chehˇ leh, hk'e le awˬ pa hk'oˆ gaˬ ve hehnˇ chaw, chaw haꞈ pehnˇ maˇ cawˬ hpehꞈ, hk'e chaw hk'e hpehꞈ chaw teˇ hpaˍ leh Peˍtruˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve lehˬ, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ hkanˍ taˍ-oꞈ. Tawˇ chi lehˬ, uiˍ jaˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ jaˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ beh taˍ ve yoˬ. Peˍtruˆ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ chehˇ ve lehˬ, a nyi hehnˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ mehˆ teˇ ceuˬ te chehˇ maˇ k'oˆ lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ ve lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo hk'a taˍ chi chi teˇ maˇ hk'aˬ htaˇ le cawˇ laˬ, cawˇ laˬ loˍ leh k'oˆ chehˇ ve lehˬ, hk'e maˇ heˆ ve, venˇbaˆ haꞈ Huˉ pehˍ maˍ g'a oˇ ve k'oˆ ca la venˇ baˆ hpehˇ hkanˍ puiˉ maˍ ve k'oˆ ca yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ teˇ k'oˆ lehˬ, kanˉ te chehˇ ve, nyi hehnˇ tawˇ paˍ te lehˬ, a nyi hehnˇ tawˇ paˍ te, chaw a nyi hehnˇ k'oˆ ve kanˉ te kiˇ lo, hko boˆ keu leh, a nyi ve kanˉ kaꞈ te ve tuˬ, k'oˆ ve chaw, k'oˆ ve teˇ g'aˇ nawˬ ve kanˉ te ve tuˬ, chi teˇ shiˍ ngaˬ maˇ la, maˇ la cawˇ lehˬ, tawˇ paˍ te chi teˇ shiˍ ngaˬ maˇ cawˇ, ngaˬ ve kanˉ ha kaꞈ te kaꞈ te g'a leh k'oˆ ve kaꞈ lehˬ, ngaˬ teˇ kaꞈ kaꞈ te cawˇ lawˬ, ngaˬ ve shu ngaˬ ha k'oˆ lawˬ hk'e te ngaˬ gu chi gu k'awꞈ g'a kaꞈ lawˬ, nawˬ ngaˬ ve kanˉ kaꞈ te oˇ ve lehˬ, mvuhˇ hkeh chaw yaˇ awˬ kaꞈ lo le lehˬ, ga taˇ g'a heˆ cawˇ heˆ yaˇ lehˬ, hk'e te hpehˇ chehˇ yaˇ venˇ baˆ haˆ hpehˇ ve kaꞈ lehˬ, oˇ ve k'oˆ ve, chaw yaˇ awˬ kaꞈ lo le nawˬ jaˇ te yaˇ htaˇ lehˬ, nawˬ ve awˬ chawˇ daꞈ ma teˇ g'aˇ ve, nawˬ ha kaꞈ ve g'a yaˇ ceˇ lehˬ, ha pehˇ cawˬ ve. Hk'e te ve, ha pehˇ ce ce ve cawˇ ve, a nyi awˬ kaꞈ lo le hk'e te kaꞈ ve chehˇ hk'a shuˍ, chaw lo le hpu hk'aw le k'oˆ la ve hk'a shuˍ, nawˬ ha pehˇ cawˬ nawˬ shu ve awˬ pon venˇ baˆ tawˇ htoꞈ ma yuˬ maˇ yuˬ le lehˬ, hpehˇ hkanˍ ve g'a yaˇ oˇ leh k'oˆ chehˇ ve lehˬ, k'oˆ chehˇ ve, Peˍtruˆ chi teˇ ma k'o, 1 Peˍtruˆ le 5 leh 5 ma k'o lehˬ, hk'e te ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ 5 ma lehˬ, 13 leh 5 ma k'o maˇ shaˍ. Ha pehˇ ve lehˬ, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te peuˬ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ caˆ meuꞈ piˇ, nyi ma maˇ zuhˆ peuˬ. Ha pehˇ ve lehˬ, shu awˬ pon venˇ baˆ maˇ taˍ peuˬ ce lehˬ, ha pehˇ ve cawˇ ve, a shu yawˇ awˬ pon le lehˬ, g'aˇ piˇ yaˇ ce lehˬ, shu awˬ pon le dawˇ mawˬ piˇ yaˇ ve yoˬ. Shu ha le k'oˆ kiˇ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le maˇ cawˬ lehˬ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ha taˍ pehˇ daꞈ cawˬ ve pa taw, shu awˬ hk'aw lo le venˇ baˆ maˇ taˍ piˇ awˬ ve k'oˆ chehˇ yaˇ lehˬ, maˇ jaˇ ve, hk'e le maˇ piˇ le, ngaˇ maˇ daꞈ la mehˍ. Ha pehˇ ce ve awˬ chawˇ ngaˇ ma k'o lehˬ, ha pehˇ dawˇ ve, ha pehˇ ve ve laꞈ shaˉ tawˇ hkawˇ ve cawˇ yaˇ lehˬ, a kaˉ peˇ ve lehˬ, a miˇ shaˍ le teˇ pawˆ nyi pawˆ na, pawˆ pa lehˬ yawˇ ha pehˇ ce cawˇ ve, oˇ hk'e te g'a cawˇ ve, oˇ hk'e te g'a cawˇ yaˇ k'o, ve hkawˇ ve hk'e te k'oˆ chehˇ ve g'a lehˬ, a kaˉ peˇ k'oˆ ve, oˇ ve nyi ma tawˇ hk'a gaˇ haˆ sheˍ k'oˆ ve lehˬ, nyi ma tawˇ hk'a gaˇ hk'a hk'a peˇ g'aˇ, oˇ ve haˆ sheˍ ve g'a cawˇ ve, g'a cawˇ ve k'oˆ yaˇ lehˬ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo g'a haˆ piˇ ve te cawˇ yaˇ ve, oˇ hk'e te haˆ sheˍ hpehˇ G'uiˬsha ve, G'uiˬsha yawˇ, G'uiˬsha yawˇ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ ve lehˬ, yaˇ oˇ ve k'oˆ yaˇ lehˬ, tawˇ naˉ ve, tawˇ naˉ ve le awˬ hk'aw lo, 18 maˇ 15 leh awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ chawˇ te daꞈ ve maw maw maˇ yeˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw awˬ chawˇ daꞈ ve lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ kehˉ ka tiꞈ yeˬ puiˉ ve yoˬ lehˬ, tawˇ naˉ ve awˬ hk'aw lo chaw, awˬ chawˇ te daꞈ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, teˇ pehˇ pehˍ ve ka tiꞈ maˇ yeˬ heˍ ce lehˬ, teˇ pehˇ pehˍ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ce, tawˇ naˉ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, teˇ pehˇ pehˍ ve a nyi hehnˇ, awˬ chawˇ ceh awˬ chawˇ ceh ma lehˬ, BFF k'oˆ ve lehˬ, ka laˇ k'oˆ ve, best friend forever k'oˆ ve lehˬ, ce k'oˆ laˇ, ka laˇ ve k'o lehˬ, oˇ hk'e te hpehꞈ chehˇ ce, oˇ hk'e te, teˇ pehˇ pehˍ ve a nyi hehnˇ, family awˬ hk'aw lo kehˬ le, ka tiꞈ yeˬ jaˇ ce lehˬ, a sha teˇ tanˇ awˬ kaˬ lehˬ, a sha teˇ tanˇ lehˬ, awˬ pon a sha tanˇ ve la ce lehˬ, ha pehˇ ve awˬ hk'aw lo taˍ cawˇ ve, oˇ hk'e te hpehꞈ chehˇ ve lehˬ, oˇ hk'e te g'a mawˬ ve chi teˇ ma, hk'e te ve a nyi hehnˇ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, chi ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ haꞈ shehˉ lawˬ mvuhˇ lawˬ hk'e taw hiˉ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ taˍ sheˍ-oˬ lehˬ, Daꞈ maˇ awˬ hk'aw lo cawˬ jaˇ hk'e le, awˬ yanˇ haꞈ nawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ yanˇ g'a teꞈ g'a mehˍ teꞈ chehˇ ve te pa taw, awˬ miˇ leh lo taˍ haˉ leh, dawˇ dawˇ lawˬ leh teꞈ tawˍ ve haꞈ. Awˬ miˇ leh lo ngaˇ maˬ cawˬ yaˇ leh, a nyi heˆ teꞈ tuˬ ha pehˇ heˍ chi cawˬ ve, awˬ chawˇ teˇ hk'aˬ te g'a ceh naˍ maˇ k'oˆ ve, teˇ maˬ lo ve, awˬ chawˇ teˇ hk'aˬ te g'a ceh, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ a shaꞈ tanˇ leh g'a daꞈ piˇ g'a ceh leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ha pehˇ heˍ cawˬ ve, a shu le leh, yonˍ g'a heh k'oˆ leh, yonˍ g'a heh k'oˆ nawˬ, yawˇ ha yonˍ g'a heh k'oˆ, yawˇ ha pehˇ heˍ cawˬ ve pa taw leh leh, hk'e te sheh leh teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ ve, ha pehˇ heˍ chi ve cawˬ ve, awˬ chawˇ hpehꞈ chehˇ ve leh, shu awˬ pon awˬ viˇ teˇ hpaˍ le ga pawˇ viˇ g'a ve k'oˆ leh, shu ha le dawˇ mawˬ viˇ g'a ve k'oˆ, shu awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve leh dawˇ mawˬ viˇ g'a ve k'oˆ leh, awˬ leh teˇ maˬ ha pehˇ heˍ chi cawˬ ve, hk'aˬ htaˇ le shu ha ha ka viˇ heˍ leh, shu awˬ pon dawˇ mawˬ viˇ heˍ chi ve cawˬ chehˇ yaˇ-oˬ ve leh, hk'aˬ htaˇ le leh cawˬ ngaˇ maˬ teˇ maˬ leh, ha pehˇ heˍ chi ve cawˬ ve, shu awˬ pon leh na g'a heˍ leh, shu tawˇ g'uˇ teˇ yanˇ htaˇ nyi heˆ hkawˇ hk'e te leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ k'oˍ daꞈ tuˬ, tawˇ g'uˇ daꞈ teˇ yanˇ htaˇ leh, cawˇ daꞈ k'oˍ daꞈ tuˬ hk'aˬ hk'e na te ce. Shu yawˇ awˬ pon liˇ na leh, a nyi heˆ awˬ pon liˇ loˍ chi teˇ yanˇ htaˇ, a nyi heˆ g'a na sheˍ yaˇ-oˬ ce leh, chi hk'e te k'oˆ chehˇ yaˇ leh, hk'e te ve yaˇ nyi, nyi heˆ awˬ g'aˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ teˇ chi le leh g'a k'oˆ chi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ leh meuˇ loˍ leh, yawˇ ve ha pehˇ heˍ chi ve shehˉ te cawˬ ve yaˇ-oˬ leh, ha pehˇ heˍ chi ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ hk'a peu-eˬ, chi ve yawˇ ha g'a ha law k'oˆ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo k'oˆ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ ha ha suhˍ chi teˇ chi shehˉ ma chi teˇ maˬ lehˬ a yiˇ jaˇ ve ce. Hk'e le ha pehˇ heˍ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ sheˍ, awˬ chawˇ hk'e uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve ha pehˇ heˍ yaˇ leh, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ chi ve G'uiˬsha ha g'a chiˇ a ve awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ miˇ lehˬ lo hk'e k'oˆ chehˇ ve yawˇ ha pehˇ heˍ chi ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ to nyi ma, awˬ to liˇ nawˬ G'uiˬsha ha, G'uiˬsha a nyi heˆ pehˬ a chehˇ pa taw leh G'uiˬsha ve kanˉ liˇ teꞈ cawˇ ve teꞈ leh g'a te heˆ a. G'uiˬ k'oˆ chehˇ ve awˬ to, awˬ to nawˬ ve naˬ heˆ awˬ ve G'uiˬsha ve tuˬ ve a. Hk'e te pa taw a nyi heˆ g'a ha law leh k'oˆ chehˇ ve te, G'uiˬsha ha g'a ha law ve a. G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ ve yaˇ-oˬ leh, a nyi heˆ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ hk'a peu-eˬ, tawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ chi ve a yiˇ jaˇ yaˇ ce leh liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ ve, chi ve G'uiˬsha yawˇ geh lo laˇ sheˍ ha pehˇ heˍ chi teˇ maˬ, a shu leh maˇ k'oˆ, cawˇ ve, nyi heˆ a shaꞈ te heˍ teˇ maˬ g'a sheˍ yaˇ-oˬ leh, G'uiˬsha nyi heˆ teˇ g'aˇ leh awˬ hk'aw lo yaˇ nyi g'a kaˇ shiˍ chaw teˇ hpaˍ leh, hteˇ cawˇ teˇ hpaˍ ha ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh, na gu leh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve leh, maˍ hteˇ maˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ tawˇ hkawˇ leh ngaˬ k'awꞈ taˍ sheˍ maˍ cawˇ, maˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ ve leh laˬ haˉ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha daꞈ pehˇ daꞈ ve chi ve hk'a biˇ hk'a law cawˬ g'a tuˬ awˬ pon leh G'uiˬsha ve lo taˍ sheˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nyi heˆ teˇ g'aˇ leh awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ le co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ leh awˬ bon shiˍ na ve yoˬ. A menˬ.